노래 멈췄다, 노래 멈췄다. 오! 나 이러고 춤춰. I just wanna be in this moment, right in this moment. Not in the morning, I want it every day. I wanna move forward and forget. Let me just forget. Nothing is foreign, I don't know where you came from, babe. I worship you like it's a Sunday. Tell me what you wanna do. 지금 라벤더 카페에 왔어요. 아이스크림이고 라벤더 맛이구만. 이거 라벤더 탕에 들어간 그 맛인데? 맛있다. 진짜? 응. 빵 모자 같은 거. 아, 난 빵 모자 가져오려다 말았는데. 왜 안 가져왔니? 겨울 모자. 패션은 항상 앞서가는 거다. 너 계절을 앞서는 거는 좀 힘들지 않냐? 원래 계절 앞서는 거다. 그게 패션 모르냐? 그것까진 모르겠다 나는. 쓰임마스. 세 번째 저희 집입니다. 진짜 미리 들어가 봤는데 너무 좋더라고요. 와, 진짜 넓죠? 이게 거실. 와, 띠르르르뜨 띠르르르르 띠르르르뜨 띠르르르 띠리띠. 와, 방이 몇 개야. 그리고 여기는 욕실. 와, 여기 연결된 방입니다. 저기군. 이게 육회 물회라는 겁니다. 한국엔 없는 것 같은데? 아, 진짜? 부대찌개를 시켰습니다. 노래 멈췄다, 노래 멈췄다. 오! 미쳤다.
Hey girl. Now I can put you to sleep and I don't. When I see something you look like, I see you. At least then if you go. 여기 있다. 한국의 흥을 보여줄까? 아, 사일랜드 스코 여기도 있다. 나도 이제 가볼게. 미국에서 사온 미니 안주티. 와, 너무 덥다. 몇 도인 거야 지금? 38도? 밖에 온도 40도. 40도. 오마이갓, 아저씨. 오마이갓. 아, 너 눈썹이 멋있으시군요. 속눈썹 한. 그렇게 좋다는 블랙머스 비타민 E 크림. 밀크시슬이 그거야? 여기 진짜 밀크시슬. 저는 5개 샀어요. 5개. 귀여워. 귀여워. 뿅알뿅아리. 뿅알뿅아리. 시작. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 박연미 생일 축하합니다. 오! 내 거네! 다시 내 건 붙여. 어디 갔냐? 다시 붙여봐라. 다시 붙여봐라. 다시 붙여봐라. 내 차가 사라졌다. 자, 불어봐라. 에이! 와, 너무 덥다. 완전 이거 어떡하냐. 여기는 지금 42도입니다. 와. Come on.
be in this moment, right in this moment, not in the morning. I want it every day. I wanna move forward and forget. Let me just forget. Nothing is foreign, I don't know where you came from, babe. I worship you like it's a Sunday. Just keep on doing what you done, babe. Yeah, won't delay, I'm ready. Just tell me what you wanna do, cause I'll go anywhere that your love is. I'll follow if you make a move, cause everywhere you're going, I'm coming. Take me to places I have never